Halo, selamat pagi. Ini saya akan melakukan rutinitas pagi teraneh ya. Rutinitas pagi teraneh. Ini masih aduh, bangun tidur setelah subuh. Yuk, mari langsung lihat. Matikan dulu lampunya. Pindah ke sini, kita nyalakan lampu. Inilah rutinitas pagi teraneh ya. Tuh penyebabnya ini pembuat air terjun dalam kamar. Kita taruh di sini. Rutinitasnya kuras banyu udan. Lihat ya airnya ya, kita kuras supaya ben ra ono nyamuk jendek-jendek nyamuk tadi sudah ada. Kita kerucutkan saja. Kita kuras lagi. Jadi kalau malam hujan pasti dulu banjir kamar saya. Semoga ada dana ya buat renovasi. Buang lagi. Aduh, semut. Terus ini sampai 5 kali paling. Ini masih ada yang satu ya. Pokoknya kuras tekan asap.
sampai habis. Akhirnya kita kuras supaya tidak ada janda-janda nyamuk.